Samson Teron, Robinson Teron, Lucas Teron, Hensing Phangcho, Paul Teron, Hensing Inghi, Robinson Teron. Dak hini ke bang ota neli lamchak kipilo, lamchak pi ateng pen neli dak Hongphala pen chenglok, lapen hala Katharpura kedo ahem pen chenglok, lapen dak tower nangji pulo, lapen kejun alang nangji pulo, lapen ke solar street light nangji pulo, lapen tower nangji pulo, lake do-an asai angdeng ta, nanglelo ma nanglelo ma pu nangchohumrilo, lapen nangle thailo. Lapen ke non ako ko kaprek kaprek asai angdeng neliphan dak pinpur lo nangpidun do. Lasi la asai angdeng kedo-an tame alangtum aphan, dak ningkan isi, ladak Karbi Anglong, kedo-an arat atum aphan, mane nihang nirep nitur kedo-an a-Karbi atum aphan ok apran pen chenglok kedam ikle, kedam, kedo kedam kejang an ta mesen nangji pu. Laso aningkan abang tame alangtum si aphi ki. Lasi lahai kaki apharman tame Karbi Anglong Autonomous Council pensi ningkan isi pen lakh kep adang budget along thap ponpo.